Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou touzour avek iman lor bann profet. E sesion zordi, inshallah, nou pou koz lor plizier aspe konsernan bann profet. Kan nou koz profet, bann profet d'Allah, se nou koz listwar bann profet, zot biografi, zot fason ki zot finn viv. Me ler nou get dan Koran, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, enn tier Koran pe koz konsernan listwar, e enn kar Koran pe koz konsernan lavi sa bann profet la. Kifer? Eski nou rakont zistwar parey kouma nou rakont zistwar bann zanfan, fer zot kontan, fer zot zorey kontan? Bann zistwar ki rakonte dan Koran, se avek enn lobzektif spesifik, se swiv bannla zot bann leson. Tir leson dan zistwar sa bann pie ki Allah finn anvway lor later. Kouma bann zistwar la paret dan Koran? Sa bann zistwar bann profet la, zot parey kouma nou finn dir, si zot ankor rapel, ki Koran finn vini so size, savedir so topik, so main topic, se Allah. E apre sa, detanzantan, li kouma enn subset, li rakonte dousman, dousman, partou, partou, ziska pli ale donn nou bann pli boukou informasion alimem lor Allah. Ebien, bann profet osi parey. Allah dan Koran, li pa met bann zistwar la parey kouma nou ena dan bann liv. Savedir nou gagn enn zistwar, apre deziem, trwaziem, depi koumansman, non, ziska finision, non. Allah, zistwar bann profet, li parey kouma ti koz konsernan Allah mem. Savedir li vini tigit, apre sa ou gagn enn lot informasion, apre ou gagn enn lot informasion, li eparpiye partou. Eksepte enn sel lexanp Allah finn donn nou dan Koran, ki zistwar koumanse depi koumansman ziska finision, se zistwar Youssouf alayhis salam. Nou pran lexanp, Mousa alayhis salam, apepre 72 plas dan Koran pe mansionn zistwar Mousa alayhis salam. Enn dizenn de fwa pe rakont konsernan Ibrahim alayhis salam, so zistwar. Dan Koran, kan pe rakont zistwar, ena enn bi, ena enn lobzektif, ena enn mision ki sa bann profet la finn vini pou akonplir. Ki mision sa bann profet la? Allah rezim li dan enn bout, dan enn ayat ki trouv dan soura Nouh 71, soura 71, ayat 3. Ani'budu Allah wattaquhu wa ati'un. Trwa fraz, trwa mo, trwa fraz. Ador Allah, gagn lafreyer Allah e obeir mwa, savedir obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mision ki bann profet inn vini. Ador Allah tousel, pa asosie personn avek li, li tousel ki merit tou adorasion. Sa se premie parti bann mesaz ki bann anz, ki zot, bann profet vinn rakonte, vinn montre lor later zot mision. Deziem, gagn lafreyer Allah. Ki vedir gagn lafreyer Allah? Savedir res lwin avek bann kiksoz ki haram. Res lwin avek bann kiksoz ki Allah finn defandi. Sa se enn parti osi zot mision. Trwaziem, obeir Allah dan so bann lord. Obeir Allah dan so bann lord e res lwin avek so bann dezobeisans. Koumsa mem, obeir sa bann profet la, dan bann konsey ki sa bann profet la pe amene, pe vinn montre insan. Ki lalwa sa bann profet la? Kan zot vini, ena bann rules, general rules ki zot amene. Ki sa bann lalwa la, sa? Se si arive sa dimoun la, oubien sa personn la, li swiv bann instriksion ki sa profet la inn amene, savedir sa dimoun la, li pou gagn sikse dan sa lemond la e dan lodela. Sa se lalwa zeneral. Deziem, si bann dimoun, bann pep, bann kominote res lwin avek bann instriksion sa profet la, savedir sa bann la, zot pou et pini dan sa lemond la e osi dan lodela. Si arive aster la, kan sa bann profet la finn vini, bann pep la, zot met enn kondision. Savedir, zot inpe, zot pli rizid, zot. Zot, zot dir ki, o profet, o, zot pa dir profet, non, zot pa krwar dan li. Zot dir, si vreman to enn profet, alor amenn bann mirak, amenn bann prev ki montre ki to enn profet. E ena bann pep, zot spesifie ki nou bizin tel, tel kiksoz, kouma dan lepok profet Saleh, dan so pep ki ti apel Thamoud, zot ti bann dimoun bien rizid, e zot dir avek sa profet la koumsa, nou le trouv enn samo sorti, enn samel ki sorti depi dan sa montagn, dan sa ros la, e li vini, li vinn ver nou. E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa profet la fer sa mirak la, finn fer sa samel la sorti, ki ti plenn, e apre bann lezot kiksoz ankor, bann lezot kondision, me bann la ki'nn fer, kan zot trouv sa, olie, kan zot trouv enn mirak, zot bizin aksepte, parski li pa enn sorsie, li pa bann zafer sorselri, me mirak sorti depi Allah, enn samel ki plenn sorti depi dan enn montagn vini e zot trouv li divan li, li manze, bwar, li viv parey kouma tou bann lezot zanimo. Alor bann la pa finn ekoute, zot pa'nn swiv, okontrer, zot finn fer konplo e zot finn touy sa samo la. Alor la, dan sa lalwa Allah, se Allah pou pini sa bann dimoun la lor later mem avan ki zot al dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, li'nn fer sa bann dimoun, zot ti pe viv dan bann montagn, zot ti pe grav lakaz andan, zot ti pe viv, Allah finn anvoy enn tranblemandeter, e ena bann lezot plas dir enn kri extraordiner, finn fer zot mor dan zot lakaz mem. E dan Soura Al-A'raf, Soura 7, ayat 78, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou kouma ki finn ariv zot. Sa bann profet la, kan inn vini, ser frer e ser, zot ena enn manhaj, zot ena enn fason ki zot opere. Kouma zot opere? Premie, zot invit bann pep la an kasiet. Setadir, kan li vini vinn profet, enn sel kout, li pa sorti, li koumans fer dawa, non, li fer an kasiet. Parey kouma le profet, sallallahu alayhi wa sallam, pandan 3 an, li'nn fer dawa an kasiet, apre sa, li finn sorti ver so bann pep. Deziem prinsip sa bann profet la, zot fason ki zot opere, bizin ena boukou pasians, rezerv pasians mem pou fer dawa. Enn profet pa kapav, kouma li vini, bann la pa ekout li, li avoy malediksion lor zot, non, li pran boukou pasians. Li pran lexanp Nouh alayhi salam, li dir avek Allah, قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Li dir, "O mo Rab, mo finn fer dawa avek mo pep lanwit e lizour." Dan Soura Nouh, Soura 71, ayat 5. E nou kone Nouh alayhi salam, komie tan li finn viv? Se 950 bann ane li pe fer dawa mem, li pe fer dawa mem. Savedir kalite pasians li ti ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi, kan li pe sorti Taif, bann la finn bat li ziska disan pe koule dan so lipie. Anz Jibril alayhi salam avek anz montagn vini dir, "Donn mwa lord, mo kraz bann Taif, bann abitan Taif avek sa de montagn la." Profet dir, "Non, inshallah, bann desandan pou sorti pou konn Allah subhanahu wa ta'ala." Alor, zot prinsip se ena rezerv pasians. Alor, nou osi parey, kan nou pe fer dawa, nou bizin ena boukou pasians. Trwaziem fason ki pou ariv zot, zot pou gagn refi. Zot pou gagn refi e zot pou bizin kontign fer dawa. Refi la vinn dan tou sort kalite fason. Nouh alayhi salam, dan so lepok, ler li pe fer dawa avek zot, dan Soura Nouh mem, Allah, ayat 7, Allah pe dir ki bann la, kan li pe fer dawa avek zot, bann la met zot lame kot zot zorey, zot kouver zot vizaz avek bann vetman, zis pou pa tann seki Nouh alayhi salam pe koz avek zot. Savedir zot gagn refi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pous li, finn boykot li pandan 3 an dan enn laplenn ki apel Sha'b bin Abi Talib, parski bann la pa pou ekout dawa le Profet, sa bann profet la. Bann meyer kreatir, pe montre bann meyer lansegnman, me selman tigit dimoun touletan ki pou aksepte laverite. E touletan li koumsa, ziska zour Kiyamat, li pou koumsa. Savedir pou gagn bann refi avek zot. Lot fason ki arive, katriem pwin, konsernan sa bann profet la, zot pou tortire. Zot pou et tortire. Pa ena okenn profet finn vini, finn fer dawa, finn gagn tapi rouz, pa existe sa. E zot pou pas par bann tes extraordiner, bann tes ki difisil, ki nou, si nou gagn bann tes koumsa, difisil kouma nou pou fer fas. Ibrahim alayhi salam, kan li ti kraz sa bann idol la, bann la kan trouve ki zot dir, قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين." Zot finn dir, "Bril li e sov zot bann bondie si zot kapav fer li." Bril, Ibrahim alayhi salam, e nou kone, finn pran enn bel, alim enn gran dife, e finn zet Ibrahim alayhi salam. Tes extraordiner. Me selman, nou kone rezilta, se apre sa, taler nou pou aprann ki rezilta ena. Bannla, zot semin, se zot bizin sibir bann tes avek Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أشد الناس بلاء." Bannla kan finn demann Leprofet, ki bann dimoun ki ena pli boukou bala, pli boukou mousiba, pli boukou tes, tou dimoun zordi dir, "Tes ki mo gagne, personn pa'nn gagne kouma lezot. Mwa, mo'nn gagn kalite tes, personn pa'nn gagne." Me kan finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kisannla gagn pli boukou tes, li dir, "الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل." Bann profet, zot gagn pli boukou tes, answit bann dimoun ki meyer ek bann ki meyer, savedir bann dimoun ki pli pie e bann ki pli pie. Pli ou ena iman, ou ena taqwa, ou pros avek Allah, ou pou gagn tes avek Allah pli boukou. Ser frer e ser, pou nou termine, kouma Allah fini bann pep kan arive bannla pa obeir lord sa bann profet la? Premie, koumansman, fer dawa. Answit, donn enn dele, pa enn sel kout fini zot, donn zot dele, atir zot latansion par bann warning de sa bann profet la. E kouma Nouh alayhi salam finn dir, "وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا." Kan finn fini atir zot latansion, la, lerla, pinision pou vini. Nouh alayhi salam dir, "O mo Rab, pa les lor sa later la okenn dimoun infidel." Infidel, lerla, Allah pou detrir sa bannla kan zot pa finn obeir. Me seki nou bizin kone, ser frer e ser, ki laverite toultan li pou triyonfe. Allah pe dir dan Koran, "والعاقبة للمتقين." Lafin, li pou bann dimoun ki ena pie. Alor, sa se enn gran leson ki nou aprann dan tou listwar bann profet, ou pou trouve ki lafin, dan Soura Qasas, Allah pe dir, lafin pou bann dimoun ki ena pie. Nou pran lexanp Nouh alayhi salam, ki'nn arive, so pep finn nwaye. Nou pran Younous alayhi salam, finn sorti dan vant pwason. Youssouf alayhi salam finn vinn minis finans dan Lezip. Ayoub alayhi salam, apre komie tan li ti malad, li'nn gagn so lasante. Mousa alayhi salam, Firaoun, pli gran tiran ki ena, finn nwaye dan so lepok. Alor, sa se krwayans enn mizilman. Kan nou pe aprann bann listwar, se nou tir leson, "والعاقبة للمتقين", lafin pou bann pie. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.